بسم الله الرحمن الرحيم. ارمي بابخد ويبطعوا دال عرش ويلزة ويمقع صوبوش بولديك بلغش وينمسانا بعرقن حقوش دو دال غازوة قوبو دال أحمد عجزارة مارشوانا نقو دابن وطع قاحوك شي صد عدل دال دعو الدعوانيز دان وين هورنا اعدي قردو ارماشو اللرير ارحا اوت امريك باتشع القير سانكسي شيش ويباتشع صبيحكي وغيرش سار ليلوش دو ظلم ويتساقوش عشدات سار ليلوش دو سار دين دوش دو ظلم اشبوك تيروريست اشبوك بوصل ديننا بوصل نانا مصطغي اشبوك احمد سيلا احمد سيلا احمد سيلا الله اكبر وين مقرة ويبتشح ويمسو خلقنا فرق طوليوش بلابو ويدال مغلع ويبتشح هما اولي تردات ويبتشح ليلوش الفليكا ويريزيدو صوم دعو السانكسي شياشوك وين دعو ليشو تغنى متي دعش وين قشدو الماج حجرش شادق إتغلع وين خريدات لا تحي بيركتي وين كوتش عم دعولك وين дعولك. Американских руководителей, какое они отношение имеют к нам, что они могут нам предъявить какие-то недостатки. Пускай они посмотрят у себя, в какой они обстановке находятся, в какой обстановке живут, потом будут склоняться на нас. Мы живем в процветающей обстановке. С момента Кадырова на посту, и все люди мы знаем, как мы проживаем и как процветает наша республика. Так что мы пожелаем Кадырову и его семье и всем нашим представителям и нашему народу счастья, здоровья, благополучия в семье. В республике школ шкадол халхилла кинслек гушту. Пор шарах келье школью, пор шарах кель хусмишчугал шдешар хойбу. И благодаря хандуис вы пачхан докис. Тахан вас пачхан хумол швек действительно вы мастовук. Пач вы лидерву, вы чинтиду. Команда юк дал мула. Чин семья от пачха вочва ищас известен волждала тахи бертки юэл цан дашца кулца тола мавел от свой пачхал саликца дал як то